Besi ngangkat bae lah, angkat. Itu bas itu banyu anget ni ya, ini. Tidak lagi. Kalau masak ini. Kalau nasi lagi. Basahan. Angkat ikan yang ada ni. Apa? Angkat ikan. Bambu. Bobo. Bobo, bobo. Namanya bobo. Rasanya baru ni. Sayur. Oh, nak lecet apa? Cek obeng. Oh, nak obeng, weh. Oh, hancur, ya? Hancur lah kan, benda gitu. Obeng tajam. Wih, obeng ini kok ndasak kan, ya? Gede, mau botak kalau, ih, gedenya. Ada. Pakai sumpit bae, gek bambu tu nah. Nah, bekas sate. Kol. Oh, entol, oh. Oh. Pecah ni. Ini cucuk-cucuknyo gatal. Tajam bunyi, Bu. Pakai obeng. Kena banyu kemarin ni. Cucuknyo. Banyak kalu. Di bawah, eh. Banyak kalu bawah ni. Iyo, pakai pena, pakai obeng, cucuknyo. Be. Lapisan ini dia, dia. Sampai temerah. Betadin, betadin Cina dak bawa pula kita. Di bawahnya ini. Mano? Padahal aku kencang itu sengaja dipaskan tu supaya dak masuk. Masih bisa masuk. Cucuk-cucuk tu. Anu gatel. Kadang mamak ini ke nyolah pakai obeng. Juga gatel kan? Cucuk-cucuk kan. Cuman aku pakai sumpit. Sumpit bambu tu kan. Pakai kayu. Iyo, cuma tu ujung ni kita tompok ke. Iyo, jangan runcing. Jangan tajam. Ambil darah sini malam. Iyo, eh. Itu nah lecet. Jangan, iyo, infeksi kakinya. Iyo. Dalam itu, dalam itu luko. Dalam nah itu nah. Oh. Cucuk-cucuk, ini pakai obeng itu. Dicucuk tahan, kok dipakai orang nggak tahan. Iyo kan terbalik, dicucuk tahan. Boleh. Gatal ujinyo. Jingok ni nah. Iyo, ada tajamnya emang ujungnya ni lemak. Lemak. Itulah yang lemak. Lah, Allah, Allah. Cari kan yang lemak itu. Tek, tek. Terasa pedihnya kan? Ay, lupa ya aku ni. Oh, di bawah lah, lupa. Iya. Infeksi bae kan. Di bawah no. Oh. Iyo, tiap hari tu aku mano, bang rebot dio, bang hilang. Tak tahu ketemu di mano. Oh, ya, harus lepas ke banyu ni. Iyo. Nah. Buat selang tu kan, iyo. Kita bidik kan. Iyo. Kotor, ya kan. No. Dikit, Pak. Dikit ini nah, cocok lah, cocok lah, supaya darahnya. Supaya darah, aku mau darah, darah. Supaya bulannya bagus lagi, ya. Oh, bukan yang patahnya, aku tuh sini, Beb. Iyo. Trauma. Takut dia. Padahal cuma cak itu doang tuh. Dia lah ditowel bae tu, nak jingok nah. Tidak ditekan, tidak. Nah, towel. Sakit perutnya. Nah, nah. Lagi pakai tubuh ni. Obeng ya. Buat gue pakai sumpit. Ini kaget, ini pasti jadi borok, susah, susah sembuh, gek tulang sembuh, kulit sembuh. Langsung bertambah penyakit. Besak lagi, eh? Besak lagi itu. Itu cucuknya nah. Itu kan karat. Nah, iya. Suatu kulit yang gitu yang keluar dari ini, dari pori-porinya, apa pun bisa masuk. Kita buka baju ya masuk angin. Kalau cak itu kan, nah dibungkus. Kalau mentong-mentong cak itu kayak pacet. Iya, woi, cocok-cocok punya cak ini dong. Kan bawah itu lecet kan? Oh. Di bawah ni. Lemak lah, guys. Aku lemak galak, aku sakit galak. Tahu ada juga aku benci.